Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Noriichten. Liest den Text a fëllt aus, benotzt d'Wierder an der Këscht. Merci Steffi, hatt huet eis dësen Exercice entwéckelt. Sou, dann hu mer hei uewen an der Këscht déi verschidde Méiglechkeeten. Gëschter Owend, Kapp, schwéier blesséiert, verwonnt, 11 Auer, gedronk, kontrolléiert, protokolléiert, gefall. Gudde Mëtteg, d'Police huet Alkoholkontrolle gemaach. Ech géing soen, dat wär hei, huet gëschter Owend Alkoholkontrolle gemaach, déi vum Parquet ordonnéiert waren. Tëschent hallwer 11 an hallwer 12 goufen zu Stroossen 3 Chaufferen erwëscht. Attrapé, déi ze vill haten, déi ze vill gedronk haten. Ee vun hinne krut en Avertissement taxé, déi aner zwee goufe déi aner zwee goufe a kruten hire Führerschäin nach op der Plaz ofgeholl. Déi aner zwee goufe protokolléiert. Déi aner zwee goufe protokolléiert a kruten ofgeholl, donc on leur a enlevé le permis op der Plaz direkt. Tëschent hallwer eng an hallwer zwou gouf dann och zu Koplescht Ja. Kontrolléiert. Voilà. Gouf dann och zu Koplescht kontrolléiert. Do hat ee Chauffeur ze héich Wäerter. Hie krut en Avertissement taxé. Krut, dat ass den Imparfait vum Verb kréien. Il a reçu. Il recevait donc. Jo. Maan ech bësse méi kleng. Ja. Da gesäit een d'Këscht uewen awer da kritt der den Text net méi sou gutt gelies. Ech mengen ech maan awer léiwer e bësse méi grouss ne. Sou. Nächste Saz. Bei der Klotermauer zu Bäerdref ass gëschter am spéiden Nomëtteg eng Fra ginn kloteren, grimper. Ass ginn, est devenu. Ähm, jo, do kann ee soe verwonnt ginn oder schwéier blesséiert. Probéiere mer mol schwéier blesséiert. Sou. Si war an der Wanterbaach klammen, ass erof. Erofgefall, ass erofgefall an huet sech virun allem um an am Réck wéi gedoen, huet sech virun allem um Kapp an am Réck wéi gedoen. D'Rettungsdéngschter ware mat 12 Mann op der Plaz, les services de secours, voilà, mat 12 Mann, groussen Asaz. An nach e puer Sätz hei zum Schluss. Accident da kuerz virun de Moien tëschent Kielen an Ollem. Da, ça c'est dann, donc ensuite ou alors kuerz virun 11 Auer, kuerz virun 11 Auer de Moien Tëschent Kielen an Ollem. E Motocyclist ass do gefall a gouf, do kéint een och soe schwéier blesséiert, mee mir hunn nach eng Alternativ, a gouf verwonnt oder schwéier verwonnt, dat geet och, schwéier blesséiert, jo. Op der Plaz waren d'Rettungsdéngschter vu Mamer, Capellen a Kielen. Donc. Déi waren op der Plaz. Ils sont venus se déplacer. Op der Plaz waren d'Rettungsdéngschter vu Mamer, Capellen a Kielen. An dat ass dann alles. Jo, richteg. Da maan ech bësse méi kleng. Sou. An da sinn ech elo mol gespaant, ob mer och alles richteg ausgefëllt hunn. Hei ënne riets ass de bloe Knäppchen, ech klicke lo mol drop. Tiptop, alles richteg. Villmools Merci Steffi. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.